adorangso tamulai parminggota martang yang nahohoma hita saluhutna. Saluhut parhalado HKBP Serpong, pasahaton, selamat hari Minggu ma dihamu amang inang, naposo bulung dohot remaja, naman dohoti ibadah di gereja, nang di bagasta marsada-sada. Selamat hari Minggu ma dihamu amang inang parhalado nami. Huriani tuhata nahi hanolongan, namar pungu dohita muse sadarion, di minggu jibulate namar lapatan marolop-olop tude batama ale sadok tanoon. Alani taulahon mahata ni parpesalmen nama dok. Oloi hamuma jahoba marhite-hite las ni roha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Alai anggo au marhaposan tu asini roham doau. Ikon marolop-olop rohaku mida pangurupim marende maau tu Jehoba aidenggan do uhumna tuau. Marlas ni roha jala marolop-olop mahita mida debata ende honota ma guarna nati mubul. Tapasahat ma olop-olopata tu debata marhite marede sian buku ede nomor 125 ayat sada 2 dohot ayat 3. Di roha hitam memuji di bata ai asini roha nahi dobugu tu roha tai umbai nuai martubai di sonsa
mar hite goar ni bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop tude bata maho ale sadok tanoon, edehon hamuma hamuliaon ni goarna, mar mulia baen hamu puji-pujianna. Dok hamuma dok debata, tung nasokal doa kapabahenamu. Binahen ni hinati buni gogom, ikom marsoba tuho akamusum. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanamina di Banua Ginjang, asima roham dihami halak nagaleon, di idaho nagogodo musunami, saya talu dohami dibahen ala ni hagaleon nami, dibaheni upangi dohami tuho, saya pargogoi jalapamonang mahami maralohon musui, mar hite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marede mahita cian buku Ede nomor 125 ayat 5. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima cian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapamu do natorasmu, asa martuaho, jalaleleng mangolu, ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni oddo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang lea rohata mida natorasta, dohot mida akka rajata, rodi akka na tua-tua. Dang jadi porowata rimas nasida, ikot patudo hita, jala ikon holong rohata tu nasida, sioloa do nasida, jala si subuto do rohana. Ima sahatna, atong rap mangidogo kumahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marede mahita sian buku Ede nomor 122 ayat 1 dohot ayat 3. Macai balga,
tatopoti ma dosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Saimar pangulahi maroham midahami. Di baheni saya sama sude dosa nami. Dan ngadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan yanak mudo nahu pasangon hami tujolom. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan hinohop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Roma hamu tu ahu asa hupangolu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Ha sangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari demahita sian bukeda nomor 344 ayat 4 dohot ayat 8. Tangihon mahatani debata nagabe epistelta di minggu sadarion. Tarsurat di Sada Raja-Raja 10 Mamukas sian ayat 10 Rodi ayat 24. Jadi dung salpu akka jamita ondeng marsahit ma anak ni poropuan. Sorangan nai pola pasang situtu sahitna laostos hosana. Dungi nina paropuani matuse Elia, aha parsaorak kutuho, ale halak ni debata, rupa rodoho tu au lau pasingoton dosaku, dohot membunuh anaki. Dungi nina si Elia ma mandok nasida. Buat tuson anak mi. Dungi dibuat si Elia ma anak nai sian apuanna. Laos dibuan ibana tu ginjang.
tu bilut na ni inganan nai jala dia pehon ibana ma tu podomanna. Dungi jojo ma ibana tu Jehoba ninama. O ale Jehoba debataku tung dohot ma paropuan nama baluon sorangani marhinamago bahenon mulau membunuh anakna. Dungi di pabustang ma ibana tolu hali di ginjang ni dakdanaki huhut jauh-jauh tu Jehoba ninama. Ale Jehoba debataku ua paulak ma hosani dakdanakon tu bagasan ibana. Jadi ditangihon Jehoba ma suara nisi Elia gabe mulak hosa ni dakdanaki tu bagasan ibana laus mangolu ibana. Dungi dibuat si Elia ma dakdanaki jala dibuan sian bilut parginjang tu toru. Jala dilehon ibana tu inana huhut didok si Elia. Idama namangolu do anak mon. Dungi didok paropuani matu si Elia nuang pe asa huboto halak ni debata doho. Jala hasit tongan do hatani Jehoba naruar sian pamangamu. Ido sahatna. Martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede mahita jangan buku eda nomor 610 ayat sada dohot ayat 4. Ibu rohaku di Tuhan Yesus sudah ngoluku di Tuhan Yesus ihutonoku do Tuhan Yesus dan olo au sumurut be ma ihuton ma Tuhan Yesus hona di jodoh roh apa tulus beta ihuton ma Tuhan Yesus sai unang ho sumurut be. Taha tidakon maha porsyaotai songon nahitina didakon idongata saha persyaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotanon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di perbadia andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pahuman silatus na mate tarpajal do ibadah di hau pinar silang na tuat du badatoru dung ditanol na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehoba amanai pargogo na sutodusani disima ibana paima mulak sogot lau mangulu alak na mangulu dot mate. Au porsea diton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni ala Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot diatai na mandok mulak mangulu dohot dihanguluan marora sudah. Amin. Tapi kematik ting mingguan. Parhalado, HKBP Serpong, Pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat mardohoti parmingguan di Bagas Joro,
dohot na patupahon parmingguan di bagasta ganup marsada-sada. Laos huhutma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni Huria, nama ulang tahun Ari Hatutubu, dohot nama ulang tahun Parsaripeon di Mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Titing na perjolo, goar ni mingguta ima jubilate. Mingguon, 8 Mei 2022, masuk mahita tu minggu jubilate. Lapatanna, marolopulup tu debatama ali sandok tanoon, pasalmen bidu ono plonom ayat sada. Tapi ni mingguta ima huaso ni debata na panguluhon, hata Indonesiana, kuasa Tuhan yang menghidupkan. Napaduahon dana natubu. Parjolo di hari Sabtu 27 April 2022 di basa-basahon tuhatado sada dana boru di keluarga amang Abner Simajutak inang Ropalina Siahan nomor register 0610 sada Wik Ebenezer. Napaduahon di hari Selasa tanggal 26 April 2022 di basa-basa untuk atado sada dana bawa tu keluarga amang Ronaldo Simanuk Khalid inang Nika Eseria Siregar nomor register 0624 Wik Kanan. Napatuluhon di hari Minggu tanggal 1 Mei 2022 di basa-basa untuk atado sada dana bawa tu keluarga amang Alex Sugara Sinaga inang Esteria Simanjuntak nomor register sada 056 Wik Kanan. Napapaton di hari Kamis tanggal 5 Mei 2022 di basa-basa untuk atado sada dana bawa tu keluarga amang Daniel Carmel Fernando Tapubolon inang Sri Yanti Pangaribuan nomor register 0701 Wik Sion. Hipasdo danahi nang natorasna. Nomor 3 ruas namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 7 Mei 2022 nunga marujung ngulu amang situa Nelson Nadadap umur 51 tahun. Alamat Pila Melati Mas, Jalan Alamanda, Blok I1, garis miring 26, nomor register 04 Tolu Pulusia, Wik Jerusalem. Hina baluhon ni inang Junita Simatupang, madadikon Tolu Halak danak. Tabuan ma di bagasan tanyang tabe, asa tibu dia puli tuhata Yesus Kristus, keluarga na tininggal honna. Nomor 4 naing majalo pasu-pasu parbagason. Parjolo titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ima. Sam Mikael Nugraha Situmorang. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Yanakone amang Koster Situmorang. Inang Rugun Simamora. Alamat Serpong Garden Apartemen Sisauk masuk Wikanan. Dohot Mindo Jolanda Ruth Mika Silaban. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni amang situa mawar di Silaban. Inang Emi Maria ML Nenggolan Nahinan. Alamat Maruga Residence nomor sada Wik Kanan. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Mei 2022 pukul 00.00 WIB di gereja HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata. Napaduahon titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ima
Alexander Dwi Agung Situmorang, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Yanakon ni Amang Tupak Situmorang, Inang Berliana Sitorus. Alamat BSD Sektor 14.5 Blok R3-7 Nusa Loka Serpong, Tangerang Selatan, Uik Sion. Dohot Cecilia Putri Omega Tapubolon, ruasni HKBP Resort Karya Pembangunan, Boruni Amang Immanuel Tapubolon, Inang Krista Panjaitan. Alamat Jalan Karya Gang Pribadi nomor 14 Medan, Pasu-Pasu Parbagason di Patupa di hari Kamis tanggal 12 Mei 2022 pukul 10.00 WIB di Gereja HKBP Karya Pembangunan, Resort Karya Pembangunan. C. Titing Paduahon, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagason Ima, Chandra Rudi Parulian Situmorang, ruasni GKPI Jemaat Khusus Rawamangun. Yanakon Niamang Jauh Par Situmorang Nahinan, Inang ES Barita Siregar. Alamat Citra Grand Blok N titik 10 nomor 2 RT 010-011 Sada, Kelurahan Jati Karya Jati Sampurna, Bekasi. Dohot Elisa Deborah Napitupulu, ruasni HKBP Serpong, Resort Serpong, Boruni Amang Jarudin Napitupulu, Inang Tiurma Sitanggang. BSD Sektor 14, Jalan Sulawesi, Blok A Onom _10. Pasu-Pasu Parbagason di Patupa di hari Sabtu, tanggal 14 Mei 2022 pukul 00.00 WIB di GKPI Jemaat Khusus Rawamangun. Titing Palimahun, jadwal makatidakon haporsiaon. Rangkaian ulaun domutu makatidakon haporsiaon songon adituruon ima. A. Ujian tertulis dohot pengumpulan tugas ima di hari Minggu tanggal 8 Mei 2022. B. Wawancara tatap muka di hari Minggu tanggal 15 Mei 2022. C. Ramah tamah dohot rap marsipanganon di hari Sabtu tanggal 21 Mei 2022. D. Makatidakon haporsiaon diuduti tu namarulaun nabadia parjolo sahali tu nasida rap dohot natoras manang uali di hari Minggu tanggal 22 Mei 2022. Hatorangan nadu masip boima dijaha di buku titing naung disagihon. Warta panopon pakobasion pertanyaan uik marhite online. Parhalado manosoi sudah ruas ni huria di ganuk uik asa dihabur juhon maddohote pertanyaan uik dari patupa marhite online. Songonon mah atau tuan partikian pertanyaan di ganuk uik marhite jum nah dibuka pukul 20.00 WIB. Hari Rabu tanggal 11 Mei 2022 di WIK Betani dohot WIK Galilea. Khusus di WIK Galilea di Patupado Pangapulio untuk keluarga Amang Anton PP Sanipar Inang Astuti N Sibarane. Hari Kamis tanggal 12 Mei 2022 di WIK Bethlehem Kanan dohot Sion. Titing nomor 7, parmingguon di gereja. Hobartu naung taboto, nunga ditotopon pamaretata pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat manang PPKM level 2 di kota Tangerang Selatan. Jala pamaretata pe nunga patupa dalan naulina denggan mengadopi pandemion. Hobartu si rapat parhalado KWP Serpong hari Selasa tanggal 22 Maret 2022 nunga manotopon. Sada
Mulai Minggu sada Mei 2022, nunga di patupa parmingguan di gereja opat hali ima. Na parjolo parmingguan parjolo pukul 06.00 WIB Marhata Indonesia. Na paduahon parmingguan paduahon pukul 08.00 WIB Marhata Indonesia. Na patuluhon parmingguan patuluhon pukul 10.30 WIB Marhata Batak. Na paupaton parmingguan paupaton pukul 15.00 WIB Marhata Indonesia. Na paduahon hatotuan nadohot marminggu ruas di Huria naung dipaksin 2 hali jala boy patuduhon pabua naung dipaksin. Na patuluhon di parmingguan pukul 06.00 dohot pukul 17.00 WIB dang pola pasurat diri di Google Form jala riama ro tu gereja. Parmingguan pukul 08.00 dohot pukul 10.30 WIB tong dope pasurat diri di Google Form. Papaton hatorangan adu masip boy mata jaha di titing naung disagihon. Titing napa waluhon sermon lansia. Sermon lansia patupaun ni Huriata di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 pukul 10.00 WIB sahat tunasidung merenganan di gereja pinangiduma tusude lansia ni Huriata asaria Roma dohoti sermonon. Sermon mardalan marhite ruhut-ruhut ni protokol kesehatan. Di sermono di hataido taringo turumang ni sermon lansia siganuk minggu. Songonima suarani titing di minggu ta sadarion, titing parhepengon, boy mata jaha di laporan parhepengon, naung disagihon, tuhita marhite wea grup di ganup week. Tapasada marohatta martangyang mahita. Tuhan para siroha na sumurung jala nagok huaso dohot dame rikot jala tamasitutudo hami Tuhan pasatun puji-pujian mardongan mauliate disudi dinggan di basam na parorot saluhut perdalanan ni ngulu nami. Muliate ma Tuhan jasini roham di minggu jubilate sadarion saluhut hami saluhut akka natino pami marulupulup marlas ni roha huhut maddai asi ni roham tung huokon hamido hodo Tuhan napuna ngulu nami. Sialani nang Roma hami maporus tua dopan mi pasahaton elehelek dohot tangyang nami. Sialani Tuhan tangihon ma tangyang nami napungu di bagas joromon laos songonima na marminggu maddohoti di bagasan bagas nabi. Tuhan para sirohana sumurung marukil jaladok situtudo rohani hami saluhut huriam imasyala nang jumolo naposom situa Nelson nadapdap dialapho sialani rohami maruduk ni roha marsoba tuadupan mi asa pargogoy ma sude keluarga naditadi konna talumobi ma tu inang Junita si matupang dohot yanak konina sida tulu halak Naomi Nehemia dohot sinardo asi maroham Tuhan say homa mangalihon pangapulon tu nasida nang lowas na sida Tuhan madeli marsak alani nama say alay patao mahaporsian nasida bu itu hadiah tu sinasida sudi nama saya totu
adong dosa kap munawlina denggan di tonga-tonga ni keluarga ni nasida. Tanya ko kami Tuhan saluhut aka proses acara nanang mardala si patupau ni keluarga saat napataru tu ingana persatu kinani saya homa Tuhan nama jong-jongi mui mardala dohut denggan mardami sonang Tuhan aka sisolhot naro asiroham Tuhan saya homa na mga lehon pangapulion tu saluhut keluarga. Tuhan para sirohan na sumurong pahamaleteon hami ma Tuhan dengan nibasam di tengah-tengah ni huriam ala nilioko akayanakon tu ruasmu asimaroham Tuhan say homa napadimudimun pagudang-gudang tak denahi pergogoy na tuana asabuy diarahon tak denahi musay gabi sulahon lamoni roham marsangap guarmi marhiti-hiti sudi nguluna suang-sangonima Tuhan ubege hamido marhiti-hiti titing di bagasan sadarion akayanakon ni ruasmu tinanaing mamuka pardongan saripeon ipe Tuhan di bagasan arianon tanya ko kami asa lehononmu akadalan pangurupion tunasida saboy dohot denggan mardalan marsangap guarmi las rohani nang sudi keluarga. Tuhan pasat kami ma huriam HKBP resto serpongon baik sabungan sangoni pagaran dohot pos parmingguan pasu-pasu saluhut akan aposom nang niutusmu lahu melayani asa marsitutu nasida Tuhan pasahaton hatami sasaluhut karuasmu taruli rasni roha dinamadalani hari-hari ini nguluna ganuk marsada-sada. Tuhan para sirona sumurung pasat kami masude program ni huriam khususnya di Sabunganon maka pelayanan bui mardalan dohot denggan hubar tulomoni roham pasu-pasu masaluhut narwasmu Tuhan sianaka danak sahat tunalansia di bagasan pangaramotion Muhammad Tuhan marpos ni roha hami jala pasu-pasu ma aka ulaun aka usaha nami saya baik marparbuana denggan ahana tuhula ami marhite-hite Tuhan lamar sangap guarmi di dia pehami maringanan Tuhan para sirohana sumurung tokin naing sahat ma hatam nalahobohal ngulunami di bagasan sa minggon akna sahat ni napasom mampadita mor si hobing bukan maroha dot pikiran nami Tuhan asa tahu kami mengalapati hatami jalabui hulahon hami hubar tulomoni roham atau ngasih maroham Tuhan jalan mata yang elelek pangiduan nami nahu pasahaton hami hulan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus syokop jala si pangulu hami amin. Maredema ita cian buku ede nomor 420 lalu ayat sada dohot ayat 2. Pando
damini debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Barita nauli hatani debata jamita di minggutta sadarion tersurat di buku Laun Apostel bidusia ayat 30 sahat 27. Dungi adong ma di Joppe paropuan sada na Porsea na marguar Tabita astuanna hije manang Dorkas na sumurung mangulahon na denggan dohok mabahe na siniroha. Tongon ma diakari marsahi tibana laos mate jadi diburi ma ibana di piakom ma tubilut pargijang. Alai jonok do huta lidda tu huta Joppe. Jadi terbegi matuak kadongan si Petrus disi. Gabi disuruh madua halak manopot ibana mangapoi asahumato pibana rotu mopot nasida. Jadi hehe masih Petrus madongani nasida. Asaduk sahat ditogihom manasida tu bilut pergijang. Jadi Roma madapot tonibana saluhut buru-buru nama balu akan atu matangis. Dipatuduhom matu ibana ulus dohot abit akkana pinauli ni sitabita adorang rap dope dohot nasida. Alai dipalaho si Petrus manasida saluhutna. Dungi marsinggang maibana martanghiang. Didopak koma bakkei. Didokma o tabita hehe maho. Jadi dipabidok mamatana. Dungi dinanidana si Petrusi huddul maibana. Jadi disurduk kematangan napa hehehon ibana. Dungi dijou makan abadiai rodiak kaburu-buru nama balu. Di pajongjong maibana mangolu dijolo nasida. Dungi sarma baritai di boto saluhut pangisi ni huta Joppe. Jadi torop do gabe Porsea di Tuhani. Alai naniado leleng na ibana mian di huta Joppe. Sorang di sadahala namarguar Simon. Si Pauli huli kuling. Ima sahakna. Perjulu tabiginak kibarita titing namasa sahalak ruas ni huriata situa na poson itu hatai Nelson nadakdap marujung ngulu manarikon inatai burusi matupang dohot tolu yanak konna. Amata situa nadakdapon guarna Nelson. Tulu ya anak konna buruna anak nga sudi margoar dengan akronim N. Naomi, Nehemia dan seterusnya. N dalam ungkapan bahasa Ibrani adalah awal kata daripada hosa hanguluan. Dung ditoppa debata si Adam siat tanoi di kana diobus semua hosa hanguluan, nafas hidup jiwa, itulah yang disebut nefes. Jadi Nelson, Naomi, Nehemia dan seterusnya, mereka berempat itu namanya berawalan N. Jadi kita doakan Tuhan memberikan nafas hidup bagi inang janda itu dan bagi 3 anak-anaknya. Nafas hidup yang menggerakkan. Tuhan memberikan penghiburan. Minggutta sadarion marguar minggu jubilate. Lapatanna marulu pulup tu debatama sadok tanon. Jubilate hata latin lapatanna suara yang keras. Teriakan yang gegap gempita. Suara yang bergemuruh. Kalau terjadi gempa bumi, gesekan lempengan di perut bumi. Kalau terjadi badai, kalau terjadi halilintar, apalagi terjadi banjir, akan terjadi suara yang bergemuruh, suara yang besar. Lalu Daud itu berkata, pujilah Tuhan dengan gegap gempita, dengan suara bergemuruh, hai seluruh bumi. Bahasa idoko si Daud ina marningo do si Daud di sada history.
Orang Israel dari Mesir berangkat menuju tanah Kanaan. Mereka sudah mentok di Laut Merah. Dangadong behaluaon, tu kiri orang Kanani, tu kanan orang Funisia, orang nomaden yang memang pintar kuat berperang. Mereka tidak akan berani melawan itu. Lalu kalau mundur, Firaun dan kereta berkuda pasukannya sudah datang mengejar. Tidak ada harapan hidup lagi. Laut Merah membentang di depan. Lalu Musa kemudian merentangkan tongkatnya ke atas laut. Maka terjadilah angin badai yang luar biasa bergemuruh. Dari barat, dari timur. Hebat sekali. Seolah-olah dasar bumi, keroknya di dalam itu juga bergemuruh. Lalu terjadilah air. Laut Merah, Mediterranean itu terbelah. Kering. Luar biasa, dan mereka berjalan hampir tiba di seberang. Lalu Musa kemudian menarik tongkatnya. Lalu terjadilah peristiwa yang besar. Air itu bertemu kembali bersatu. Maka matilah Firaun, matilah pasukannya. Satu orang pun tidak ada yang selamat. Kejadian itu, peristiwa itu, mereka bangsa Israel lihat Tuhan bisa menggerakkan bumi ini. Itu sebabnya pujilah Tuhan, kata mereka. Puji hamuma debata, marulu polu mahamu. Dohot portibion. Portibi, bumi, earth. Tempat manusia tinggal, tempat makhluk tinggal, hidup bersama. 22 April 2 minggu dah salpu, itulah Happy Earth International, Hari Bumi. Ada tulisan akademisi dari seorang yang bernama Rachel. Tulisannya sangat terkenal mengenai kerusakan ekologi di Amerika, 1962. Lalu kemudian buku itu memberikan inspirasi kepada seorang senator muda dari Wisconsin yang bernama Nelson. Lalu dia menggerakkan masyarakat Amerika untuk melakukan demonstrasi, hentikan polusi udara, hentikan pembuangan limbah, rawat bumi ini, hentikan perusakan ekologi. Bumi ini harus baik dan dipelihara. 20 juta orang Amerika turun ke jalan-jalan, ke kantor-kantor berteriak. Mereka bersuara, mereka meminta supaya bumi ini dipelihara. Itu 1970. Waktu itu 20 juta sama dengan 10% penduduk populasi Amerika. Lalu kemudian undang-undang Amerika mengeluarkan bahwa manusia harus merawat, memelihara bumi untuk diwariskan kepada generasi masa depan. Ima undang-undang di Amerika dungi ditotop pema 22 April adalah hari lahir bumi. 1985, 15 tahun kemudian perempuan-perempuan dunia, para pemimpin agama, para pemimpin LSM dan berbagai kegiatan di tiap-tiap negara merpungu mahala di Chicago. Nasida berteriak, kami adalah perempuan, kami harus melahirkan anak-anak supaya anak-anak yang kami lahirkan cerdas, smart, bijaksana, diperhitungkan, layak mewarisi bumi ini. Bumi ini harus dijaga. Kami adalah ibu pertiwi, di kata Latin terra mater. Ido banna di jagahuni. Catatan Walhi Omma sada lembaga na balga di Indonesia untuk membicarakan ekologi. Di catatan Nasida 82,5% perusakan ekologi di Indonesia, di bumi Indonesia ini korporasi pengusaha dan penguasa. Termasuk perampasan lahan, dohot land aka nasing. Di Yohanes 3 ayat 16 di Yesus ay songonodo holong ni rohani debata di portibion. Sebab begitu besar kasih Allah akan dunia ini dan atas manusia.
asa ganukna porsia di bana dapotan hanguluan. Lapatanna orang yang merawat bumi, orang yang menghargai bumi, orang yang melihat bumi adalah mitranya, adalah ciptaan Tuhan yang berharga, yang harus dijaga, dirawat, dikembangkan supaya bisa diwariskan kepada generasi masa depan. Orang itu juga percaya kepada Tuhan. Nasidado dapotan hanguluan saliling-liling alani. Minggu jubilation naing madok asamarolo polo pida mamuji de bata tabereng habal gaun de bata kedahsyatan mujizat Tuhan yang bisa membuat bumi ini, alam ini justru positif untuk kehidupan manusia. Siapa kita dulu? Ingat tamu maju HKBP Serpongon 33 tahun yang lalu saya sudah pernah berkhotbah di sini. Kalau sekarang saya lihat takku boto be dia do jolona dia do pudina. Saya tidak pernah berpikir gereja ini demikian bagus, strategis. Jala akustik ngapedenggan, arsiteknya besar, hebat, luar biasa. 33 tahun yang lalu saya berkhotbah di sini, tahun 89, 90, 91, 92. Dakui ngok be dia do pintu masuki, nah dulu pasti bukan yang di depan sini. Tapi itulah hebatnya. Berapa orang waktu itu jemaat hasil sedikit. Sadia mah kemampuan ekonomi sosialnya, tapi sekarang jemaat di Serpong ini sudah ada S1, banyak S2, sudah ada S3, ada penguasa, ada pengusaha, ada pejabat, ada ini dan lain. Ahadoi, pabeni sedoi, utok tadoi, hamalot tadoi, gogot tadoi, alani relasi tadoi. Betul ada kepintaran kita, Tuhan memberikan, tapi yang utama dependent on God. Bergantung tu debata. Alani huria namar jubilate. Gereja di permukaan bumi ini adalah gereja yang berjubilate dalam kehidupannya sehari-hari. Marolopolop tu debata. Bersorak-sorai. Sahak mahita tu jamitaon ulaon apostel bidusiaon. Adong 2 huta di dok. Na perjolo huta Joppe. Joppeon di hata Ibrani, di hata Hebir, buido atong Jafo. Di hata Batak Joppe, Ioppe, alaido hata Hebir, Ioppe. Sada huta labuan tertua di bumi. Bayangkan pelabuhan tertua di bumi diperhitungkan sudah ada 7.500 tahun yang lalu. Itulah kota ini. Diduga dan dipercayai kota Joppe ini didirikan oleh Jafet, 5 putra bungsu daripada Nuh yang selamat dari air bah. Jalan Nasida sonari penduduk Joppe tetap meyakini Joppe itu adalah hadiah si leon no marga sian dewata. 5 keyakinan Nasida. Joppe ini pernah dikuasai orang Kanani, pernah juga dikuasai oleh orang Fenisia, pernah juga dikuasai Firaun lama berabad-abad. Lalu kemudian dikuasai, ditaklukkan Daud. Lalu kemudian disita, dicaplok oleh Asyur 1945, kemudian dikuasai kembali oleh Zionis, Israel. Di si hutaon ala pelabuhan perlu membangun bagas coro. Hau akan dengan narga sian Lebanon, sian pelabuhan omma, tu pelabuhan omma di Taruhon, sian ima muse diangkut jalan darat tu Jerusalem, termasuk akad tukang hau. Nah dulu si Jona disuruh asalau marjamita tu hutan Ninive. Alairang oleh bana litum mai bana sahab mai bana tu pelabuhan Joppe, sian ima bana marparau gabelau tu Tarsis, dungi dialang dekma ibana, boduk ma. Di hutau do si Petrus imana kinaya opak puluh tului gabe miam mai bana nania leleng ngaina sar barita nama sadisi. Ibidu 10 boita jaha sian hutau ma dialapi leknan si Cornelius adong sada huta Kaisaria ima songon kota provinsi no Balga dialap masih Petrus tu si ima Joppeon. Hutan apa 2 hon di Guaril Didda. Jala di hutaon satu sonari adong ko petaride di si Jabu ni si Simon, si Pauli hulik kulingi, ima sorangan ni si Petrus agak tinggal di Joppe maibana.
dung namasai. Apa dua hon huta Lidda Lot di hata Hebrew, Lydia di hata Arab Aliot, Alit. Jadi dak pola dau sian huta Tel Aviv. Halak marga Benyamin do na dominan di huta Liddaon. Jala si Petrus siaro tuson lau di pamalumi bana mahalak Nasarion paralisis. Jala tahun 2000 sia lebih kurang 2007 10 tahun na salpu. Bukan 7 tambah ya 10 sia tahun na salpu ono 6.000 sekian do populasi ni tahun. Adong go gereja isi berdampingan. Gereja Santo Petrus do sada Masjid Nabalga El Qoder. Jala di hutaon bandara songo guardi presiden na Ben Gurion na tarbaritai. Jala sianon do gudang jeruk tu London terutama dohot negara-negara Eropa. Di hutaon molo tabigi Yasser Arafat adonggo songon sinonim ni di si sian hutaon sian hutalidaon di sido ibana tubuh keturunan Yunani halak Kristen tapi menjadi pendukung pergerakan Palestina. Gabe di gor maibana semacam gembong teroris Kristen Dr. George Habas Natar Baritai mati usia 82 tahun. Ima huta Liddaon. Na 2 hutaon manuaing kami taton Joppe dohot Lidda. Jonok do. Diri nung diboto ala diboto nasida di Lidda do si Petrus ngamate si Tabita disuruh masuruan mangalapi hatok mahoro. Roma ibana hatop dungi masuk maibana tujabuni si Tabita dibereng ma di dia digijang dungi sama ibana tugijang dungi marsinggang martangiang didok ibana ma Tabita hehe mau dipabidok ma matana dungi itu matangan na lau jong ima nama saya si Tabita on na Persea di bahasa Indonesia murid Tuhan. Selain ini, diguar di hata bata Dorcas di terjemahan. Alai sebetulnya hata gorik doi. Somal do hala Israel memiliki nama 2 karena bahasa internasional pada zaman itu adalah bahasa Vulgata, bahasa Yunani. Sebab itu biasa orang punya 2 nama, nama Israel dan nama internasional. Nama Israel Tabita, nama internasional Yunani adalah Dorcas. Lapatan di Dorcasi hije, lapatan di hije kijang alai tumaktas rusa bitina. Penduduk kota Joppe karena pelabuhan adalah kebanyakan nelayan. Karena daerah laut Mediterranean itu adalah laut yang bergelombang besar dan sering terjadi di sana badai, maka sering sekali nelayan itu perahunya terbalik dan mati. Aladi perempuan Joppe kebanyakan akan nama balu ngamati suamina. Alaisi Tabita odang didok nama balu boido rai bara single parent dang ipabua adong anakna secara gudang alai dari sudut sosial, doh geografis, doh ulau nak kacol madisi, kemungkinan juga Tabita adalah seorang janda. Alani dongan nape akka janda do gudang. Roma jandai dibuat mabaju akan nijai ni si Tabita, ipaturu mahu nasida tu matangis. Om mani dijai tibana, dikti mangulu do peibana. Alaiha surungan ni si Tabitaon, dada holam malo majait, budanggo ibana marsilehon lehon, ulaon sosial, ulaon asini roha, di bahasa Indonesia nakin banyak memberi sedekah. Halanido gabe tumatangis nasida. Walau di Indonesia dong produksi terkenal adok sada buru-buru, tahu itu dokter halak Jepang, najulu. Jadi manang nabuame pendudukan Jepang selesai Roma inat tahun diracik aka songon kosmetik ini mahal harganya di Indonesia Tabita Skin Care dan minoto bahasa ibai Tabita on
Jadi nama Tabita ini, perempuan ini bukan hanya terkenal, tetapi Tabita ini sampai abad 21 sekarang dikenal. Namanya disebut-sebut Ahamabain. Apakah karena keahliannya menjahit? Boy. Apakah karena dia suka memberi? Ya benar. Apakah karena dia mau bersedekah? Betul. Dia adalah orang yang sumurung, orang yang disebutkan murid Tuhan, yang percaya. Dia do alamate do ibana, alerom sesi Petrus di Pangulu ibana, dangalani. Tabita ini hidup dalam sejarah dunia ini, di kota Joppe ini. Tetapi yang paling utama, yang membuat dia terus dikenang, ialah karena dia percaya kepada Tuhan. Halak na persia. Ido na tarbarita, ido na terkenal, orang yang kaya, orang yang berjabatan, yang pintar, profesor, dohlana kana asing, orang yang berkuasa. Hitler memang dikenal tapi negatif, memang dikenal tapi tidak konstruktif, tetapi Tabita dikenal tetapi konstruktif, produktif dalam baritana dinggan. Ima si Tabita. Jadi di Pangulu mah ibadah. Sonari turpuk tau jam hitat tau madok waso ni debata Panguluhon. Kuasa Tuhan menghidupkan. Panguluhon dia do. Adong na jolo tahun 2005-an, hampir tahun 2010 di Bandung mati amatai. Roma nakonna dipaksa ma omakna sama Martangiang. Martangiang supaya orang itu hidup kembali. Ditunggu 1 hari. Tidak diberitahukan kepada siapapun. 2 hari. Mereka terus berdoa dan berpuasa. 3 hari. 4 hari. 5 hari. Ngabaui. Orang Kristen bukan harus berdoa sekarang supaya orang mati di mana orang mati datang pendeta lalu berdoa di sana untuk menghidupkan. Orang Kristen bukan diundang kemana-mana untuk mendoakan orang mati supaya bangkit hidup kembali. Orang Kristen siapapun orang percaya tugasnya bukan itu. Tapi orang Kristen pendeta dan siapapun diundang kemanapun untuk menghidupkan semangat orang yang sudah lemah, untuk menghidupkan iman kepercayaan orang yang sudah turun, untuk memberikan semangat kepada orang yang patah hati, untuk menghidupkan pengharapan. Pakirimon ni akana porsea asa mangolu asa hehe muse ima tugas ni huria, ima tugas ni halak Kristen. Waduh asabui syarat na berjolo mersinggang, setinggi apapun, sekaya apapun, sepintar apapun, sekuat apapun, orang yang mau menerima berkat Tuhan mersinggang, merendahkan diri. Baru martangiang, ay margugu situ tudo tangiang niaka partigor, molo di haburjuhun. Dia kasih pertangiang itu madok, hehe mas semangatmu. Pertangiang itu madok, hehe maha porsiaumu. Pertangiang itu madok, pos maroham dapok mude. Pertangiang itu madok, anak mon jadi sarjana don. Walaupun pada waktu itu impossible, pos maroham borumon dapok nyodo haduan nauli di perjalanan di nguluna. Pos maroham inat tahun song noddo nan non. Itulah doa. Asabui ikon mersinggang. Lapatannya mersinggang itu kan bukan fisikal, tapi itu adalah fisikis, rohai, patutorohon diri. Jala halak na mersinggang, halak na martangiang, ido barita nasar, makorhon haporsiaon. Di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna. Olodo si Petrus, sian lidah Jujope, borhat do ibana, radi do ibana. Tidak ada banyak tanggapan. Peter borhat do ibana, sah ibana, tordiula ibana do, nako ibana tu bilu pergijang. Orang Israel selalu rumahnya 2 tingkat. Dan kalau mati orang itu dimandikan, lalu dibaringkan di tingkat 2. Song nido si Petrus terlauma ibana. Song nido anak ni boru parupuan na babalu na di huta Sarpati. Dimulana do harwa salakku tu de batami, dia dosaku, puasa mati dibunuh anak kon. Martangiang mamuse si Elia.
Duk sidung ibana martangiang nakok may ibana. Idodon ibana mana ni nababalui. Nga mata idodon idope. Sampai 2 hali. Dungi jauh-jauh may ibana. Paula matuhan hosana. Mangului. Ito Roma ina nababalui. Nga mabalui na taon. Ido ibana ma. Oddo pehu boto. Halak ni debatado. Ini baru saya tahu engkau adalah hamba Tuhan. Alani halak na martangiang sianido iboto jolma, sianido iboto portibion, sianido iboto bangso. Halak ni debata hita. Bolo di bereng hita martangiang. Tangiang itu energi, kekuatan. Gereja 2000 tahun ini dianiaya di mana-mana. Tapi gereja tidak hilang. Malah berkecambah. 12, 70, 200, gabi 10.000, gabi 5.000. Ulang apostol 22, puluhan ribu muriados. Sonari Kristen di Portibion 2,6 miliar, lebih sepertiga penduduk bumi ini. Tapi apakah Kristen sudah revive? Tidak ada tantangan lagi. Kekristenan yang paling teraniaya di bumi ini abad 21 ini di Korea Utara. Kim Jong-un adalah monster bagi orang Kristen. Kedapatan menyebut nama Yesus ditembak mati di depan. Kedapatan berdoa di tempat umum ditangkap dan dipenjarakan. Diperhitungkan minimal 70.000 orang Kristen Korea Utara ditangkap, dibunuh, dipersekusi. Oleh sebab itu kekristenan Korea Utara itu saya pikir tidak pernah berjubilate. Seolah-olah mereka tidak pernah melihat kekuatan, kekuasaan, kedahsyatan Tuhan. Tapi mereka percaya suatu saat mereka sudah melihat gereja yang invisible, the church, the invisible church dalam rohnya. Suatu saat mereka pasti bisa berjubilate melebihi orang Israel ketika melewati Laut Merah, melebihi kita di Serpong ini. Suatu waktu itu akan tiba. Kekristenan yang paling teraniaya nomor 2 di Tiongkok. Xi Jinping dalam 4 tahun kekuasaannya, sekarang periode yang kedua, sudah merobohkan paling sedikit 7.000 salib. Ada gereja resmi yang diakui. Tapi kalau di sana ada gambar Yesus harus diturunkan. Kalau ada salib harus dirontokkan. Dan gambar Yesus harus diganti dengan gambar Xi Jinping. Kalau di kiri kanan ada tertulis hukum Taurat, itu juga harus dirubah. Diganti dengan statement, pidato dari Xi Jinping. Diperhitungkan ada pernah 800.000 orang Kristen, orang Buddha, orang Islam ditangkap, disekap, dimasukkan ke sel-sel. Lalu dipenjarakan dan sebagian besar dibunuh. Maka Xi Jinping itu adalah si penghujat hukum Taurat. Yang dikabarkan akan datang ke Indonesia bersama dengan presiden kita bulan Desember meresmikan kereta cepat Bandung itu. Terlepas dari situ. Sekarang dia untuk periode kedua. Kapankah orang Kristen Tiongkok yang sudah berumur hampir 400 tahun itu revive? Kapankah mereka berjubilate? Kapankah mereka menikmati? Karena gereja-gereja Kristen di Tiongkok itu, terutama di provinsi Sichuan itu, adalah underground church. Isi mahita 50 tahun na salpu molo marumur hita sonario no 22 kala sono mesdi. Saya sekarang menjelang 70. 65 tahun yang lalu saya lihat kapal terbang di kampung saya jauh hanya sebesar layang. Saya berteriak-teriak memanggil-manggil. Tapi sekarang kita bisa naik pesawat terbang. Siapa kita 50-60 tahun yang lalu? Lalu siapa kita nanti tahun 2045 Indonesia emas? Di mana kita? Idia hudulam doli-doli. Di mana posisimu anak buruh? Di mana kamu nanti? Persiapkan sekarang. Yang bisa membuat itu debata, wasone debata, panguluhon sita-sitam, panguluhon energi, panguluhon semangat. Itulah orang Kristen yang percaya, dependent on God. Amin. Mau lihatema Tuhan pasu-pasu mahami sudi. Dihodo waso na panguluhon sita-sita semangat haporseaon pakirimon nami. Si Pata gali, si Pata mago,
Pargugui jala Pauluk mamuse asa pos rohanami. Ditikina bui hami marjubilati lobi sian na hinirim ni rohanami. Ai hodo de batanda balga situtu. Halongangan do pabahenam. Pasu-pasu huriam sudesi tua. Ramoti sude ruas ni huriam lumobi sekolah minggu remaja na posobulung. Asa dia lokasihon huriaon dana terbesar tu nasida. Ai nasida do generasi penerus nami. Asima roham Tuhan. Marhiti Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Jongjong Mahida. Jongjong Mahida. Sonang do
do di pasona toptong rohku. Tatangi ako mapiliata. Ali di bata manami di Banua Gijang, odo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat nami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon pati buluhon harajaw mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadda hami kurang nisi lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaommu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Saliling nililing na amin. Mula mahamu di bagasan dami. Jalo hamu mapasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuhamu jalasima rohana midahamu. Didopakkon Tuhan debatama buhina tuhamu jala dipasorhon matod dipasorhon madamena tu toddimu nabi. Oh